L'Afrique est le berceau de l'humanité. C'est peut-être pour ça que les Africains sont si immatures. Mon Afrique est le berceau de l'humanité, et c'est depuis le berceau qu'il faut tracer sa route. Certains l'ont pris au mot et ont dû quitter le continent pour ne plus avoir à porter des couches. Mon Afrique est un revolver sans balle, son tireur pour appuyer sur la gâchette. L'homme ne s'est pas encore éteint, mais pourtant l'humanité a déjà disparu de la planète. Depuis tout petit, la société m'a conditionné. On m'a rendu aveugle et incapable de donner mon point de vue. Comment voulez-vous qu'on soit bien éduqué quand on peut rencontrer la violence à chaque coin de rue? On m'a dit que la société a des classes et que c'est dans la plus basse que je me classe. Sur mon chemin, j'ai vu la jeunesse africaine souffrir, mais je l'ai aussi vu lutter pour s'en sortir. J'ai vu Junior voler son père pour plaire à Sarah. J'ai vu Eric bosser pour développer l'entreprise familiale. J'ai vu Elodie vendre des mèches en ligne. Puis j'ai vu Vanessa se vendre en ligne. J'ai vu Chris se donner au travail pour avoir son diplôme. Puis j'ai vu Ruth se donner à Abdoulaye pour avoir son iPhone. J'ai vu des jeunes se dire que leur métier ne valait rien, alors que ce qui compte ce n'est pas ce qu'on fait, mais comment on le fait. Mon Afrique, terre de mes ancêtres, terre éternelle. Que mes mots soignent tes mots. Ma jeunesse africaine a le poids du retard à rattraper, le poids des chaînes d'esclavage à briser. Mais comment parler à un jeune de responsabilité collective lorsqu'il a du mal à être responsable de lui-même? Comment parler de fierté lorsqu'on se sent mal dans sa peau de nègre? Comment parler de grandir lorsqu'on n'est plus rattaché à ses racines? Comment rêver quand la réalité nous empêche de dormir? Avec le temps, j'ai appris que même dans le meilleur des lits, on peut avoir du mal à trouver le sommeil. Que c'est bien pour ton entourage que tu brilles, puis quand c'est trop, ça devient énervant, un peu comme le soleil. Que la terre est ronde, c'est pour ça que malgré que j'essaie d'avancer, je ne fais que tourner en rond. Que c'est souvent de la souffrance que naissent les grands hommes, un peu comme de les belles histoires qu'on nous raconte. J'ai appris que toutes les épines ne cachaient pas une rose, en voyant les cactus. Que travailler dur n'assurait pas toujours l'indépendance, en voyant mes aïeux dans les plantations de canne à sucre. Que dans la vie il fallait être droit, mais pas trop bon, car c'est avec un cœur de pierre qu'on bâtit son empire. Et ne juge pas un frère de longue date à cause d'une erreur, car toi aussi tu en commettras et ce sera peut-être pire. J'ai appris que la barbe blanche n'apporte pas toujours la sagesse, car même les plus abrutis vieillissent. Qu'il y a une jeunesse qui a la tête vide mais les poches pleines, et une autre avec la tête pleine mais les poches vides. Et même handicapés, on fera marcher nos cervelles. Peu importe les guerres et les pleurs, mon Afrique demeure éternelle. Éternelle est ma rage de vaincre. Vaincre par la force, où je reviens en force, je m'efforce à bomber le torse et je me défonce pour faire des plaies de mon enfance, les symboles de mes victoires futures, et pour me rappeler que mon passé fut dur. Aujourd'hui à l'art, je suis marié et à la parole liée. Quand il me demande qui je suis, je repense tel le parolier. Mon Afrique, terre de mes ancêtres, terre éternelle. Que mes mots soignent